Qinersinissaq aqaguinnaqaaq, partiillu siulliit qinersilinnginnermi qanillinerunissaanut periarfissaq kingulleq takkuppoq, isiginnaarluarisi. Partiit siuttui tamarmiussaq tamassa qularnanngitsumik immaqa tamassa pissangasoq aqagumi qinersisartut nalilertussaavaasi qanoq inissikkumaarnersusi. Siullermik Nick Olsen Partii Inuuninngaanniit, tassa kalaaliussutsip annertuumik qineqqusaarutiginera ingerlateqqiinnarparsi. Taavalu ajornartorsiutit aallaaviisa tikinneqarnissaat niuernermullu naalakkersuisoq. Soorluuna taakkua ukioq manna iluatsippallaarsimanngitsut, tassami isumasiuinerit takutippaat immaqa isertitaqanngitsoriannaassi. Suu, tassa takussavarput aqagu qinersineq, inuit ataqqisagut qinersisartut taakku aalajangiisussaapput. Soorunalimi. Kisianni aamma apersorneqarnini taanna erseqqissarpara. Soorunami Kalaallit Nunaanni politikki nutaaraanerani inuit nutaamik pilersitsisut aamma taakku ussatigineqartarput. Hansilu partiiliorsimavoq aamma taanna soqutigineqarluarpoq. Aamma taanna qujanartumik uagut politikkitsinni annertuumik tigooraavoq. Aamma taanna alloriaataavoq inuiaqatigiinni namminermut ajunngitsumik. Aamma kisianni oqaatigisama pingaarutillit ilagivaat tusagassiuutitigut killilersimaarneqarsimanerput sakkortusimavoq. Apuunniartakkagullu politikkikkut aamma apuutinngitsoortarsimallutik killilersorneqarneq sakkortuupput. Sunarpiaq piviuk, assersuuteqarsinnaaviuk? Assersuutigaara kingullermik ataatsimeersuarpugut februarimi tusagassiortoq ataaserluunniit, Qanorooq ataaserluunniit takkutinngilaq. Qinersinermut tunngatillugu. Tassami tamakku ila sunniuteqarnikuupput politikkimi ingerlatsiniarnitsinni. Taavalu aamma oqariartuutigineqarlutik soorlu aajukua nassarpakka imaattoq, soorlu unnummut aamma sammineqangaatsiartut, naluara sooq ullumikkumut utaqqinneqarsimanersut tusagassiortuninngaanniit taama ima ingasattajaartigisumik saqqummiunneqarnerat. Tamakkua peqqutaaqataasorujussuusut isumaqarpunga. Taamaakkaluartoq politikkerput uagut tassaavoq inuiaqatigiinni nuna nutaajusoq aamma inuiaqatigiit oqaluttuarisaanermut nutaajusut tunngaviligisuusimasut. Tassaavagullu nunamut tunngasut aamma inuiaqatigiit ataatsimut ingerlanneqarnissaannut toqqammaveqartumik politikkeqartut. Taannalu uagut oqariartuutigaarput. Aamma imatut qujageqqusaartumik uagut politikkertartuunngilagut. Taamaattumik aamma inuit taanna imaassinnaavoq tassaniinnerat apeqqutaasut, kisianni takussavarput aqagu inuit politikkikkut aamma eqeeriartoramik, ineriartoramillu paasinnittarnerat taanna aalajangiisorujussuuvoq. Uangalu naatsorsuutigaara isumalluarlunga soorunalimi kalaaleqatikka tatigigakkit. Naatsumik, tassa qanoq isumaqarfigivisi imaluunniit nalilerpisiuk qineqqusaarsimanersi? Qineqqusaarnitsinni isumaqarpugut uagut inuiattut pingaaruteqartut alloriaqqinnermi tullermi qaqilersimallutigu. Tassa ajornartorsiorneq uaniippoq inuit eqiterinneqarsimanera kommuni ikittuaranngorluni taanna artorparput. Taanna nassuerutigineqartariaqarpoq. Kommunit Avanersuarmi, Upernavimmi, Uummannami, Qasigiannguani, Qeqertarsuarmi, Aasianni, Kangaatsiami, Paamiuni sinneri ilanngullugit oqaasissaqaqataarusupput. Taannalu uagut utertikkusupparput. Aamma aningaasarsiornikkut ajornartorsiorneq uaniippoq niueqateqartarnitta iluani nunatsinninngaanniit aningaasat anninneqartut eqqunneqartullu eqqarsaatigalugit nutaamik periuseqarusuppugut. Taakkulu avaqqunneqarsinnaanngillat ukiuni tulliuttuni. Tassa politikki tunngaviusumik inuiaqatigiit pisariaqartitat uagut qaqissimagippugut isumaqarpunga. Tassa Hans Enoksen, ilissi aamma kalaaliussutsimik annertuumik qineqqusaaruteqarpusi, ilaatigut akit assigiilernissaat aamma qineqqusaarutigalugu ukulu mittarfiit ujaraaqqanik qallerneqarsimasut. Ilissi soorluuna iluatsinnerusimagissi qineqqusaarnersi? Tassa uagut qineqqusaarnerput soorunami taamatut nalilersorneqarmat uagutsinnut tulluusimaarnartorujussuuvoq. Tassa qineqqusaarnermi naak periarfissagut partiinut allanut ukununnga naleqqiullugit ajornerungaaraluartut, tassa aningaasanik annerusumik pissarsinngitsoorpugut, taassumalu kingunerisaanik sinerissamiittut ikinngutigut qinersisartut orninngitsoorpagut, makku allanut naleqqiulluta atugassarititaasut ilungersunarnerujussuugaluartut, qineqqusaarnerput ajunngitsumik ingerlasutut nalilerusuppara aammalu utoqqatsissutigissavarput, tassa aningaasaateqannginnatta qinersisartorpassuit orninngitsoorpagut, taanna ajuusaarnartorujussuuvoq naak ajornartorsiutit taakkunani eqqartorneqartartut aamma oqaloqataaffigerusukkaluarlugit. Kisianni tassa eqqarsaatigissagaanni tamakku ajuusaarutissarpassuarnik immaqa peqaraluartoq. Naammagisimaanngilissi qineqqusaarnersi? Tassa qineqqusaarnerput ajunngitsumik nalilerparput aamma ataatsimoornerput nutaajugaluarluta ataatsimoortitsiniarsarinerput taanna soorunami aamma oqitsuinnaanngilaq, sinerissami tassa aningaasaateqannginnerput pissutigalugu ilaat tikisissinnaannginnatsigit. Kisianni taamaakkaluartoq qineqqusaartitsinerput ataatsimut isigalugu tassa ajunngitsumik nalilerusupparput tassa tamatta naligiimmik nuiniarsarivugut, siulittaasup kisiat nuisinniarsarinagu kisianni nutaat aamma qineqqusaaqatigut taakku periarfissippavut taannalu isumaqarpunga iluatsitsinnitsinni aamma pissutaaqataalluinnarpoq. Hans Enoksen, tassa qularineqarsinnaagunanngiippoq Aleqa Hammondimut akerliulluni Partii Naleraq pilersinneqarpoq. Kisianni taanna maannakkut takussaajunnaareerpoq. Suna Siumumut allaanerussutigaasiuk? Tassa uani partiiliornerup pissuteqarpoq ilaatigut imminnut sullippallaaleqarnerit partiip iluani. Taavalu aamma aalisarnikkut periarfissat ilungersunartorujussuarmik inissinneqaqattaarneri. Minnerunngitsumillu aamma innuttaasut atugaat oqimaalliartuinnartut isiginnaaginnarlugit ingerlatsiartuaalerneq taanna uagut oqimakkusussimavara, tassa innuttaasut massakkut pissakinnerpaat atugarliornerpaallutik inissinneqarnikuupput, anaanat ataatat kisimiittut ullumikkut inuuniapiloorput, sulisartukkormiut inuuniapiloorput, aalisartut piniartullu aamma taamatut ilungersunartigisumik atugaqarput. Ippassaani, ippassaq Nuuk Kommunia, Sermersuup Kommunia aamma nalunaarpoq sipaarniarnerminnigooq pissakinnerpaat taakkua kalluarneqassasut taakkuninnga aningaasanik aallertoqassasut, taamaattoqarsinnaanngilaq, pissaqarnerusunik tigusisoqartariaqarpoq. Aap, tassa Demokraatit ilissi naalakkersuisuuteqarnersi immaqa akilersinnarlugu uani qineqqusaarnermi akileraarutit imaluunniit ingerlateqatigiiffik akileraarutaasa apparneqarnissaat qineqqusaarutigaarsi aaqqissuusseqqinerit immaqalu inuiaqatigiinni sakkortuumik aalassatsitsisarpusi ilaatigoriarlusi qineqqusaarnermi. Kisianni soorluuna iluatsissimagisi qineqqusaarnersi siuariarnermut takutitsimmat isumasiuinerit? Tassa taanna soorunami aamma maluginiarsimavarput, aamma nuannaarutigaarput qinigassassartitagut nutaaq arlalippassuugami aamma taakku oqariartuutaat ersarissimapput, tassa piviusorsiortumik oqariartuuteqaqattaarsimavugut, unneqqarissumik inissisimanerput taakkartortaqattaarsimavarput, taavalu aamma akisussaassuseqartariaqarnermik oqariartuuteqaqattaarluta, tassa taanna immaqa maluginiarneqarsimavoq aamma partiitsinni ataatsimoornerput, ataatsimoorluta anguniagaqarnerput immaqa ersarittupilussuusimammat taanna maluginiarneqarsimassooq. Iluarisimaarluarparsi taama qineqqusaarsimanersi? Tassami sallussaagaluarpunga iluarisimaannginneraraluarukku, kisianni soorunami suli annerusumik politikkerput tassa siammarusupparput, oqariartuutigerusupparput, uniinnarnavianngilagut uani, taamaammat aamma qineqqusaartitut oqarnittut qineqqusaartitagut arlallit nutaajupput, aamma taakku tigulluarneqarsimanera qujamasunnartupilussuuvoq. Sara Olsvig, tassa Inuit Ataqatigiit inuiaqatigiit tatiginninnerulernissaat aningaasaliivallaannginnissi sipaarniarnissaq allallu qineqqusaarutigaasi. Taakkorpiaq kingullermi ajorsarnissinni peqqutaaqataasut ilaatigut eqqartorneqartarput. Ilinniutiginnginnassi? Inuit Ataqatigiinni pingaartipparput piviusorsiussalluta. Oqarluartaarnerit naammanngillat, piviusorsiortariaqarpugut, aamma una qinersinissaq pingaaruteqarluinnaqqeqqissaassooq nunatta aningaasaqarnera qanoq inissinnissaanut siunissami. Taamaammat oqarluartaarnerit uagut atunngilagut, aap, kisianni aamma tikkuagaqarpugut aningaasarsiornikkut qanoq aaqqiisoqarsinnaassanersoq. Tassanilu pingaarnertut oqaatigerusuppara aningaasarsiornerup ineriartortinnissaanut periusissiamik suleqatiginnilluta suliaqassuugut, inuussutissarsiortut kattuffii, sulisartut kattuffii, sulisitsisut kattuffii, partiillu allat peqatigalugit periusissiamik sanasaqartariaqarput ullumikkut nunatsinni atuussinnaasumik. Ukiut 20 kingulliit takuarput aningaasarsiorneq qineqqusaarutigineqartuartoq iluamillu aallartittoqassanani. Taamaammat massakkut periusissiamik ukiut arlallit atasinnaasumik sanassuugut, taannalu inuussutissarsiortut, sulisartut, sulisitsisullu kattuffii peqatigalugit suliarissavarput piviusorsiortumik suliarineqarniassammat. Taannalu pingaaruteqarnerpaatut isigivara massakkut, soorunami sipaarniartoqassooq aaqqissuusseqqinnissat, taakkuupput aamma sipaarniuteqarniarnissat, taakkulu pinngitsoorsinnaanngilagut, kisianni saniatigut aamma inuussutissarsiornikkut ineriartortitsinissaq, taanna siuttuuffigissavarput Inuit Ataqatigiinniit. Tassa imaappoq inuit immaqa uummataanut oqaluppallaanngikkaluarluni silatussutimut oqalunnerunerugunarpoq una qineqqusaarnersi. Tamannalu immaqa ajugaanermik kinguneqarnavianngilaq. Aqagu takussavarput qanoq kinguneqassanersoq. Kisianni neriuppunga qineqqusaartugut sineriak tamaat angalaqataanikut aammalu uanga sineriammi innuttaasut qanimut tikillugit oqaloqatiginerini malugisinnaasimassagaat nunatta ineriartortinnissaa uagut qamaniitipparput, uummammioraarput, kisianni aamma qarasaq atortariaqarpoq, ullumikkorpiaq takusinnaavarput aningaasaqarnerput qanoq inissisimanersoq, uummateqarfigalugu ineriartortitsissuugut, kisianni isumatusaartumik aammalu naalakkersuilluarneq uterteqqittariaqarpoq, takusinnaavarput naalakkersuinerluni qanoq kinguneqarsimanersoq aningaasaqarnerput massakkut isasuulerpoq, aammalu takusinnaavarput tatiginanngissuseq qanoq kinguneqarsimanersoq, ukioq ataaseq affarlu taamaallaat naalakkersuisut uku atapput, ukiullu taakku ingerlaneranni aningaasaqarnerput ammuinnaavik ingerlavoq. Qujanaq. Tassa Siumut ilissi aningaasaliinerit annertuut piareersimaffiginerusutut ippassaq mittarfiit, taakkualu tamarmik aalisagartassanik imaluunniit nalittorsaanikkut akilerniarneqarput, unalu misissuineq kingulleq qiviaraanni siuarialaarsimavusi, iluatsinnerusimagunarparsi? Massakkut uanga oqaatigerusuppara aningaasarsiornissarput aap nunatsinni siumukaartissagutsigit ujartuisariaqarpugut, partiininngaanniit, Inuit Ataqatigiinninngaanniit allaanerussuteqarpugut uagut tassanngaanniit, inuit kaasarfiinni aallarusunngilagut, ilitaajartornikuusimasut akannganni aningaasanik aallernianngilagut, ejendomskat eqqinnianngilarput, tamakkorpassuit eqqarsaatiginngilagut, aningaasarsiorfissat nutaat ujartorfiginiarpagut, maanilu aamma nunatsinni aningaasarsiorneq ajortutut isigineqarsimavoq, 174 millionit suliffissaaleqinermut tunngatillugu aningaasaliinerput, uanga torrallataasutut isigivara taanna, nuannaarutigalugu taanna tanngassimaarutigisariaqarparput, imaallaat suliffissaaleqisut ikiliartorput, kingornupparput suliffissaaleqineq 30 procentimik qaffannikoq. Taanna aamma akiitsuuvoq inuiaqatigiinnut tunngatillugu. Taannalu akiligassaq. Tassa kisianni taamaattoq una 20 million koruuninik sinneqartooruteqarnissamik siunniussaqarsimagaluarpoq 282 million koruuninik amigartooruteqarluni massakkut inissittussanngorpoq paasivarput. 300 million koruuninik nikingassut. Assaa, qanoq ililluni torrallaanerusut taanna nalilerneqarsinnaavoq? Uanga imatut torrallaanertut isigerusuppara. Imaallaat suliffissaaleqisut ikileriarput. Suliffissaaleqineq akiorniarparput. Maani nunatsinni sunngikkutta aningaasat tungaatigut inerisaanngikkutta karsimiititariinnarlugit nungukkiartuaassapput. Atorluarneqartariaqarput inerisaanermut tunngatillugu. Taannalu pisariaqarpoq. Aamma mittarfinnut tunngatillugu takornariaqarneq, aalisarneq annertusarneqassooq, aatsitassarsiorneq annertusarneqassooq. Maani nunatsinni pisariaqartitagut annertusartariaqarpagut. Saniatigut ilinniartitaaneq tassa pisuussuterput pingaarnerpaaq inuk qitiutillugu ilinniartitaaneq aamma qaffassartariaqarpoq. Taanna avaqqussinnaanngilarput. Kisianni aamma suliffissaaleqineq taama inuit amerlatigisut suliffissaaleqisut akiortariaqarpoq. Inummut peqqinnartuuvoq suliffeqarluni. Taannalu qulakkeeritsi aamma inuit amerlanerusut taamaalillutik siumut aallassapput. Imaappoq inuit 1000 missaani amerlisimapput qinigaaffik siuliata siuliani 9-minngaanniit 13-imut 1000-it tungaanut suliffissaaleqisut amerlisimapput. Amerlaqaat ilaqutariippassuit tassani eqqigaapput. Uagut taanna iliuuseqarfiginiarsimavarput. Kisianni tassa utoqqatsissutit immaqa imaaginnavissinnaapput, 300 million koruuninik tungaanut amigartooruteqarneq, aningaasaqarnerup ajortumik inissisimaartup ajortumik inissisimaneranut immaqa utoqqatsernerusinnaavoq. Tamakkua taakkarterlugit utoqqatserneq taakkarterneqarsinnaanngorluinnartussaq. Tassa inuiaqatigiit akiligassarivaat qinersisartut ukua, oqareerpugut aningaasarsiornermut tunngatillugu isaaffissat ujartorniarpugut, annertusaaniarpugut, taakkua aamma illinut pisortat illiitai tuniniarneqarneri 30 million tungaanut nikingasoorpugut. Aap, aamma RAL-iminngaanniit pissarsiassarput annikinnerusimavoq, Nukissiorfinninngaanniit pissarsiassarput annikinnerusimavoq, taamaattorli suliffissaaleqineq taakkua assigiinngitsut akiorsimavugut. Taanna uanga tulluartutut isigivara, imaallaat ilaqutariippassuit imminut pilersilerput, taannalu siunnerfigineqartariaqarpoq, taannalu akiugassaavoq suliffissaaleqineq ilinniartitaaneq qaffassarlugu, aamma ineqarnerit tungaatigut annertusaasariaqarpugut. Tassa imaappoq aningaasaqarnikkut minusimiikkusunnerusi? Minusiigaluarpalluunniit plussimiikkaluarpoq tamaani oqimaalitarneqarsinnaavoq. Kisianni ukiut suli naanngilaq aamma isikkiup allanngussaqqaarpoq ukiut naanissaata tungaanut. Taanna tamatta nalunngilarput. Kisianni sippuilluta aningaasanik atuinikuunngilagut taanna oqaatigissavarput. Taamaammat partiit allat taamatut oqariartuuteqarpata taanna tulluassagaluarpoq sukkununa sippuilluta ulluinnarni ingerlatsinermut taakkua atorsimagigut. Ulloq manna tikillugu taamaattoqanngilaq. Kisianni tassa innuttaasut aningaasaata eqqarsaatigissagaanni ukiut tulliani 100 million koruuninik aamma amigartooruteqarniarlutik ingerlaniaraluarput. Tassa imaappoq 400 million koruunit innuttaasut aningaasaataat taamannak atorusukkaluarpasi. Uani massakkut innuttaasut aningaasaataat taakkua arlaatigut aaqqiisariaqarpugut unammilligassat imaannaanngeqaat. Kisianni oqaatigerusuppara suliffissaaleqineq inuit tusindit amerleriarsimapput taamatut tusindit tungaanut ila 30% annerteqaaq aamma taanna kingornullugu. Taanna aningaasanngorlugu aamma taaneqarsinnaasuuni taava kisitserpassiviit aamma tassani qaffassagaluaqaat. Kisianni naagga taakkua uagut tassanngaannaq Siumuminngaanniit akiorpagut aamma suliffissaaleqisut imaallaat ikilisartikkusullugu ingerlaniarsarisimavugut. Taanna tassa pissusissamisoorpoq inuiaqatigiit assakaasersuat ingerlassaguni inuit sulisariaqarput. Aap. Tassa Atassut uani ilissi namminersortunngortut ukiumi ataatsimi akileraartannginnissaa anguniarparsi. Taassuma saniatigut qineqqusaarutisi immaqa ukiup siuliani sanilliutissaani allanngungaarsimanngillat. Isumaqarpunga siammasittorujussuarmik qineqqusaarsimasugut aamma uanga nammineq siulittaasutut tulluusimaartorujussuuvunga 31 insatsartitatsinninngaanniit amerlanerpaat 26, tassa 83% angillugu sineriammi angalatitsimavugut. Taanna qutsavissaraara uanga aamma tulluusimaarpunga. Inuusuttorpassuit satsartippagut pikkoritsit, imminut tatigisut, inuiaqatigiinnut kiffartorusuttut, taanna uanga tulluusimaarutigivara. Partiit ilaanni maqaasissinnaasakka amerlapput ilaatigut, inuiaqatigiit sumut ingerlanneqarniarnersut oqariartortoqanngilaq partiit ilaanniit. Oqariartortoqanngilaq inuiaqatigiit ukiuni sisamani suna naatsorsuutigineqassanersoq, inuiaqatigiit sumunnartinneqarniarnersut, suliffiit nutaat qanoq pilersinniarneraat, aningaasaqarneq qanoq ingerlanneqarniarnersoq. Taamaammat uanga isumaqarpunga Atassumminngaanniit ersarissorujussuarmik oqariartorsimasugut pingaartumik aningaasat suminngaanniit arasarniarnerlutigit. Taamaammat una pingaarutilik aamma oqariartuutigisariaqarpoq, kingornunnikuuarput naalakkersuisooqataaleratta uagut suliffeqarfeerarpassuit namminersortut mateeqarsimasut, ilaqutariippassuarnik pilersivisut, SIK-mi akitsaatiginnerpaat suliffissaaruteqqasut, nunaqarfippassuarnik tunissivik matoorarsimasut, taamaammat unamminarsimavoq ukiup ataatsip affallu ilivinnaani iliuuseqarfiginiarnera, taanna inuiaqatigiit eqqaamasariaqarpaat. Kingornutarput imaannaasimanngilaq, taamaammat nunap makitinniarnera aningaasatigut iliuuseqarfiginiarnera unamminartorujussuusimavoq. Tassa. Taamaammat angakkuartartuunngilagut, inuinnanngilagut, taamaammat aamma pingaaruteqarpoq nunap aningaasaqarnikkut atsakaasivissut aallartinniarnerani ukioq ataaseq affarli angisagut uanga tulluusimaarutigaakka. Tassa imaattoq. Una nunatta aningaasaqarnerata taama ajortumik inissisimatigilernerani ilissi akisussaaqataavusi. Aap. Nunatta karsia bankimiittuugaluarluni matusaareersimassagaluarpoq. Eqqarsaatigineqassaaq una kingornukkatsigit naalakkersuisuutitaqaqqileratta suli ilungersunarnerusut tigisimavarput ilaa. Namminersortorpassuit sinerissami unerarsimapput akiliisinnaajunnaarlutik, ilaqutariippassuit, aalisartorpassuit, allaat inuusuttut aalisarsinnaajunnaarsimasut, taamaammat unamminarsimaqaaq taanna kingornutarput akisussaaffik. Taamaammat ukiup ataatsip ataasiinnaap affallu iluani sanaartorneq siammarsimavarput, taavalu aamma aalisartut aalisartitsimavugut, fabrikki ammararsimavugut, tassa taanna aqqutissiuinerusimavoq inuit minnerpaamik tusindit ila sulilersinnaanerannut. Taannali siuariarnerujussuuvoq. Eqqarsaatigissavarput aningaasaqarnikkut atsakaaseq arriitsoraanngooq tigisimavarput, sukkatsarniarsarisimavarput. Suna tamarmi ajunngitsimagaluarpat kingornutarput tigigatsigit naalakkersuisuulluta. Taanna kingornutarput aallartitsimagaluarutsigit peqqinnartumik aningaasaqartoq, suliffeqarfiit ingerlasut, aalisartut aalisartut, fabrikki ammasut. Taava tassa angisarput nunarsuarmi tamarmi taamaattoqarpoq. Knud Kristiansen, nunarsuarmi tamarmi ilaatigut immaqa aningaasarliornerup kingunerisaanik taamani inissittoqarnikuuvoq. Oqippallaanngilaq taama oqassalluni kingornukkatsigu una. Nå, taamatut inissippoq. Tassa illuatungiliuttut unikut maani oqaluppoq uanga una akisussaaffigivara. Aap, tigivarput. Taamaammat oqaleriaaseq allaanerugaanngilaq taanna ilaa. Uanga akisussaaffik tigummivarput. Aamma tigummikutsoorparput. Akisussaaqataanikuuvugut kisianni una eqqaamaneqassaaq sanaartorneq siammarparput. Maannaqqinnaaq Qaqortumi Maniitsumi allanili isaterinerit angisuut pipput, taamaalillutik 420 million kronit taakku annaapput sanaartorneq ingerlasinnaanera. Taanna rekordiuvoq, neriuppunga aamma qaangerniarsarineqarumaartoq taanna. Uanga tulluusimaarutigaarput taanna naak ingerlatsinerluttut allatullu partiilaanninngaanniit IA-miit Demokraatiniit oqariartorfigineqaraluartigu. Kisianni taakkunanngarninngaanniit kingunertarput imaannaannginnikorujussuuvoq. Taamaammallu aamma ilaatigut Inuit Ataqatigiit tassa naalakkersuisooqataanikuusoq kingornutaanngooq, ukua naalakkersuisut ukiuni ataatsimik affarminut kingullermi sakkortoorujussuupput. Ilissi aamma taanna akisussaaqataaffigingilisiuk? Naalakkersuisuutitaqarnitta nalaani takusinnaavarput aningaasaqarneq pitsaanerusimasoq. Kisitsisit tamanna takutippaat. Amigartooruteqarneri annikilliartuaarput aammalu ukiut ilaat amigartooruteqarnata ingerlalluta. Taanna tassa piviusoq. Takuarput ukiup ataatsip affallu ingerlaneranni qanoq sukkatigisumik amigartoorneq qanoq annertutiginersoq, annertutiginerulertiginersoq. Taannalu uanga tupigeqaara partiit naalakkersuisuutitaqarsimasut ullumikkullu aamma naalakkersuisuugallartuusut akisussaaffik erseqqissumik tigusinnaannginnamikku oqarlutik aap amigartooruteqarpugut, missingersuineq kukkusimavoq aamma uagut siorna novembarimi 2013-imi aningaasanut inatsit isumaqatiginninniutigineqarmat erseqqissumik oqarpugut ukua aningaasat isertitatut ikkussuuttasi kisitsisit kusassarlugit, taakkua piviusorsiunngillat. Taamatut ingerlatsineq ajorpoq, ilumoorputit oqaravit innuttaasugut nammakkertussaavagut taamatut amigartooqattaarnermi ukiumi tulliani innuttaasut soraarnermusiallit anaanat ataatat kisimiittut ilinniartut inuit ulluinnarni sukataarlutik maani nunatsinni suleqataasut tamakkivilluta eqqugaasussaavugut amigartooqattaarnermi ingerlatsinermi. Taanna akisussaaffik erseqqissumik naalakkersuisuutitaqartut tigusariaqarpaat. Sara Olsvig, uku oqaatigivaat suliffissaaleqisorpassuit amerlisimasut taavalu immaqa aningaasarliornerup kingunerisaanik inississimaneq ilaatigut nammakkiussimavat. Taanna paasinannginnami. Suliffissaaleqineq akiortuaannassavarput. Uagut illuatungiliuttuusugut upernaaq suliffissaaleqinerup akiorneqarnissaa siulliulluta qaqipparput Inatsisartuni, Naalakkersuisut tassani immikkut iliuuseqarsallutik pilersaaruteqanngillat. 174,2 millionit ukiup tullissaanut ukioq mannamut nuutsinneqaannarput sanaartugassat siuartillugit, ukiup tullissaani amigartoorutigineqartussanngorlutik taakkua aningaasat. Taamatut aamma aaqqiiniarneq tulluanngilaq aningaasaqarnerput patajaatsumik ingerlanneqassappat, aap suliffissaaleqineq tamatta ilungersorluta akiussavarput, innuttaasunukua pineqartut ulluinnarminni soorunami suliffissaqartariaqarput, kisianni aamma oqaatigilaarusuppara, uagut naalakkersuisuutitaqarnitta nalaani kisitsisit qiviaraangassigit puigortarparsi naatsorsueriaaseq nutaaq tassani atorneqalersoq, tassalu aamma nunaqarfinni suliffissaaleqisut kisitsisinut ilannguttalermata. Taamaammat oqartoqaannarsinnaanngilaq tuusintinik amerleriartut nunaqarfinni suliffissaaleqisut kisitsisit siornatigut piginngisagut tassani ilanngunneqarput. Taamaammat oqippallaaqaaq oqarluartaaruteqaannarluni qineqqusaarnissaq. Piviusorsiortugununa nunattaana ina aningaasaqarnera aaqqinniagassarput. Aap. Taannalu oqarluartaarnermik aaqqinneqarsinnaanngilaq. Kimmi, tassunga qanoq akissutissaqarpit? Taanna oqarluartaarusuttoqarpoq aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit kakkaak. Oqarluartaaruseqarusupput tassani Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Suliffissaaleqineq kingornuteqaarput. Aap, uani inuit kisimiitsit, ilinniartut allallu eqqigaapput. Taanna aamma oqariartuutigivarsi. Aap, inuit misigissusaat eqqerusukkissi takanna pisut piviusut takitereerpaat massakkut nunatsinni aap aningaasarsiorneq. Nunarsuarmeeqatigiikkatta aatsaat kingusinnerusukkut uagut eqqigaavugut, nunarsuarmi aningaasarsiornerani tunngatillugu eqqigaavugut. Taakkuali eqqigaanerput allatut ajornaqaaq, tassa massakkuusariaqarpoq aningaasaliisarittaarneq. Sipaarluta inerisaasinnaanngilagut. Allatut ajornaqaaq massakkuusariaqarpoq. Tassani pimoorulluta, piviusorsiorluta, aningaasanik qallivilluta, imartatsinninngaanniit aatsaat taava siumut aallassuugut. Taamaalinngikkutta sumut killissuugut, misissuinerpassuit allallu pissapput, imartatsinniitsit pisuussutigut qallerniartigit, erliginnaarlugit, tummaatagut allallu erliginnaarlugit qalliviniarta, piffissanngorpoq taanna, partiit tamatta taanna isumaqatigiissutigisinnaagaluarpoq, massakkutut uninngaannarteqarsinnaanngilaq, inerisaasariaqarpugut. Aap, qujanaq. Hans Enoksen, oqaaseqartupilussuutit. Tassa ukua marluullutik oqalligissappata uagut katallugu taanna pissusissamisuunngilaq. Assortuunniaruni qamunngariarlutik assortuunniarlik. Inuiaqatigiinni uagut sullissineq aallaaviginiarparput. Aamma naalakkersuisuusut massakkut akisussaaffimmik tigusisariaqarput. Ila ukioq ataaseq apparlu ingerlatsereernikuupput. Taamaammat akisussaaffik tamaat pereersunut utertinniarsinnaanngilaat. Tassa 2013-imi naalakkersuisut nutaat aallartimmata sumilluunniit allannguutissamik siunnersuuteqarnikuunngillat. Tassa IA-kkut siunnersuutiginikuusaat Demokraatit taakkua 2013-imi tamaviaat tamaat atornikuuarput. Aningaasanit nutaanik qanoq suliffissaaleqisut qanoq iliorlugit sullinniarnerlugit oqariartuuteqarnikuunngillat. Aatsaat 2014-imi upernaakkut illuatungiliuttut ataatsimoorlutik oqariartuuteqalermata ingiarluta allaat siunnersuummik tunniussipallapput. Paasereeramikku uagut sulisugut siunnersuummik sanasugut ataatsimoorluta. Ila naapertuutinngilaq, isiginnaaginnarnikuugaat ukioq ataaseq. Isiginnaaginnaavinnikuugaat aningaasanut inatsisissaq taanna IA-kkut sanaavat atuinnaavinnikuugaat nutaaliornikuunngillat, taamaammat oqarsinnaanngillat pissutsit ajortut namminneq kingornussimallugit. Allanngortitsinissaminnut periarfissaqarnikuupput ukiup ataatsip affallu ingerlanerani. Tassa Siumumiissimasuugut illit aamma taamani oqalussagaluartut massakkut. Aap, tassa tupiginikuuarput naalakkersuisut nutaat aallartimmata, upernaakkulluunniit ataatsimiittoqanngilaq, allannguutissamik siunnersuuteqartoqanngilaq, suliffissaaleqisut ullut tamaasa illuatungiliuttuata nilliatigaagut, 4000 tungaanut amerlassusillit. Taakku pimoorussimagunikkit, taava siunnersuuteqarsimassagaluarput. Kim Kielsen, allannguinikuunngilassigooq? Ja. Tassani allannguisimavugut, taamaammat aamma suliffissaaleqineq akiorneqarpoq. Ila, suliffissaaleqinermut tunngatillugu iliuuseqartoqarpoq. Aamma aalisarnerup tungaatigut oqariartuutigineqaqattaarpoq susoqanngilaq, susoqanngilaq. Aalisartinngiit ikiliartorput. Licensit 704 ilasimapput. Imaappoq ilaqutariit 704 pilerserlutik tassani aallartisarsimapput. Taamaammat taamatut oqariartuuteqarneq uanga piviusorsiortut isigivara, suliffeqarfiit, tunitsiviit allallu aallartinniarsarivugut, Inuit Ataqatigiit taanna siunnerfigisimasaat aallutiinnanngilarput, allannguiniarluta iliuuseqarpugut. Aamma massakkut tamaaniippugut partiit siuttui nutaat allatut ingerlaniarsaraluta, iliuuseqarniarsaraluta. Qujanartumik Siumut isigivugut titarlugu suleqatigiiffissamik ujartuilluta. Assortuuttaqattaarsinnaaqaagut ilaana, aamma piffissanngussaqqaarpunga taamaalissalluta, kisianni taakkua qimattariaqarpagut inuiaqatigiinnut kiffartuullugit ingerlasariaqartugut. Taanna pissusissamisoortutut aamma isigivara. Siumut isigisariaqarpugut sanaartorneq, ilinniartitaaneq, allarpassuillu taakkua akiorlugit nunarput qaffassartariaqarparput. Tassani uagut Siumuminngaanniit assagut isaappagut. Taamaammat aamma naatsorsuutigaara partiit allat taamaassasut pissusissamisoorpoq taanna. Aamma utoqqarnut isumaginninnermut tunngasut taakkua ukiut qassit saqitsaasitigisaqattaarpagut, piffissanngorpoq massakkut aaqqiissalluta. Aamma uagut Siumuminngaanniit ersarissumik kisiartaalluta oqarusuppunga tikikkiissinikuuvoq sumut aningaasat aaneqarsinnaasut imartatsinni pisuussutitsinninngaanniit. Tassa taanna pissusissamisoorpoq. Kim Kielsen, qangalili imartat taanna eqqartorneqalerpoq. Soormimmi taava ukiorpassuit iluatsissimanngaarluni aalisagarpassuit tassaniittut ukioq manna iluatsissinnaasariaqartoq? Tassa iluatsittariaqarput, takuereerparput aamma massakkut pisassiisaqattaarpugut partiit tamattaalluta, qujanartumik partiit tamattaalluta isumaqatigiissuteqarluta pisassiivugut, massakkullu aamma naapeqatigiinnissatsinnut tunngatillugu upernaamut Inatsisartut aallartippata partiit siuttui tamaasa naapitsissaagut eqqartorlugu qanoq ililluta siunissami takorluuivugut aalisarneq inerisanneqassasoq. Tassanilu nikku qaaqqusisuusissaavoq. Tassa torrak, partiit tamattaalluta taamatut oqariartuuteqarsinnaalluta inerisaarusulluta takorluuarput ukiut tamaasa ilaartoqattaarnerit pisassat taamatut. Kisianni ataatsikkut suliffeqarfiit, tunitsiviit aalisartullu ataarutsimik ingerlasinnaasunngorlugit. Taanna tamattaalluta isumaqatigiissutiginikuuarput. Tassa una eqqaalaartuugunik tigusaarullugit ippassaaniusanngorlugit pisassiissutigineqartut 12.000 tonsi biologi innersuussutigisimavaa, Pinngortitaleriffiup innersuussutigisimavaa, taava 18.500 tonsi maannakkumut pisassanngortinneqarpoq. Qanoq taanna illersorsinnaatigiva imminut? Nikku? Uanga isumaqarpunga, ingerlannginnitsinni oqaatigisariaqarpara Uani oqallisigineqartut aamma qineqqusaarnerup ingerlanera pingaaruteqartorujussuuvoq eqqartussallugu siuliani pisimasut inituallaaramik eqqartukkagut suunuku anguniarsarigigut nunatsinni qineqqusaarnitsinni taanna pingaaruteqartorujuuvoq anguniarsarissallugu naggasiigatta massakkut aqagu qinersisussaagatta. Uangalu oqarusuppunga pissutsinut imaattunut uanga akisussaaqataarusuppunga. Uku tamaasa akisussaaqatigerusuppakka, ullumikkut aningaasaqarnerput ajornartorsiorpoq, akisussaaffik tassani ataatsimoorluta tikkivittariaqarparput. Neriuppungalu aamma tassani suleqatigiittariaqartugut, oqaasissarpassuaqaraluarpunga, massakkut iluatsillugu maaniinnitsinni suleqatigiinnissamut anersaaqarlunga tunerusuppakka, suleqatigerusukkakkit, partiit siuttui, aamma qujavunga, oqaatigisarput, ima isumaqatigiissutigisarput apuukkakku. Neriuppungalu ataatsimoorluta inuiaqatigiit ajornartorsiutigut massakkut qaqinniartariaqarigut, immitsinnut pisuuteqattaarneq sakkortuallaaqaaq, aamma pingaaruteqarpoq inuiattut immitsinnut aallaavigaluta suleriartariaqarpugut, ilungersunngikkutta kalaallit ajornartorsiornerput annertoorujussuanngussaaq taanna qaangerniartariaqarpoq. Ukua saarulli eqqartorpagut. Taamannak aalisakkat isumalluutaatigissappat Pinngortitaleriffiup innersuussutaa malinneqassannginnami. Tassunga tunngatillugu isumaqatigiissutigisarput tassaavoq una oqaatigissavara. Partiit tamarmik akuersaarput 2000 tonsinik ilaneqarnissaanut kisiartaallunga akerliuvunga. Taavalu Kimmi oqaatigaa naalakkersuisuugallartoq siulittaasuat itigartitsissasoq partiit ataasiinnarluunniit akerliuppat. Uanga akerliuninni tunngavigaara oqarpunga. Uanga qattuppara nunatsinni aalisartut uneqattaartinneqartuarnerat uanga taamatut pissusilersorluta naalakkersuinikkut ingerlatsinermut peqataarusunngilanga. Taava taamaattoqarmat, taava oqarpunga piumasaqartariaqarpugummi taava, taava uanga piumasaraara, aatsaat piumasaraara akuerisinnaagussiuk, taava nunattut saniligut Islandi aamma Canadakkut imartaqatigisagut suleqatigalugit misilittagartoorsuit biologii, imaat aalajangiisinnaanitsinnut nukittorsartariaqarpugut, ajornaqaaq atorfeqartitagut massakkut oqartullu killilertuaannavippaatigut, uanga taanna inooqataaffigisinnaanngilara. Anda, ullummi taanna isumatusaarnerua Pinngortitaleriffiup innersuussutaa qaangingaatsiarlugu pisassiisarmat. Tassa sivisoorujussuarmik oqallittuarpugut aamma peqataarusukkaluarpunga uatsinnut aamma qanoq saassussitallattoqartarmat taakku oqaaseqarfigerusukkaluarpakka ajorinngikkukku. Naatsunnguaq oqaaseqarfigiuk. Ja, tassami Inuit Ataqatigiit saassunneqaqattaarput sernissaanianngikkaluarpunga kisianni uagut aamma naalakkersuisooqataavugut akisussaaqataanikuuvugut aamma akisussaaffik taanna tigorusuppara. Akisussaaffik tigorusunnginneqartupilussuusoq maluginiarpara massakkut naalakkersuisuusunik. Tassami oqaluttoqarpoq, assersuutigalugu tassummi tikkuartuisoqanngitsoq qanoq ililluta aningaasanik annertunerusunik nunarput qanoq isaatitsivigilerneqassasoq. Eqqaasitsissutigerusuppara qineqqusaarneq tamaviat tikkuartorparput uagut ingerlatsiviit akileraarutaasa apparnerisigut taavalu ingerlatsiviit imaluunniit suliffeqarfiit sinaakkusersorluarnerisigut tamanna pisinnaasoq assigiinngitsorpassuarnik taakkartuisinnaavugut tusarnaanngitsoortuarsimassapput taanna ajuusaarutigissavara. Kisianni aamma oqaatigerusuppara uagut naalakkersuisuutitaqarallaratta suliaritinnikuuarput akileraartarnermut atugarissaarnermullu suleqatigiissitaq sulisinnikuuarput. Taakku innersuussuteqarput assigiinngitsorpassuarnik ingerlanneqarsimasinnaagaluartunik, tassami ukioq ataasersoq utaqqivugut susoqanngitsoq. Aajukua innersuussutit oqaluuseriniartigit naalakkersuisut taakku immaqa tigummisimagaluarunikkit uatsitulli pimoorullugit atorlugit. Soorunami isumaqatiginnginneqarsinnaapput kisianni aalajangiinissamut tunngaviupput. Isumaqatigiinngikkaanni taava oqaloqatigiissutigalugit aaqqinneqarsinnaasut. Kisianni utaqqineqassannginnami taakku allat politikkeqarniarpata ukua, uagut taamaattuuteqarpugut. Soorunami utaqqilluinnarneqarsinnaapput kisianni uani ukioq ataasersoq politikki sunaanersoq naluarput. Suliffissaaleqisunut qanoq politikkeqarnersoq, inuussutissarsiornermut qanoq politikkeqarnersoq. Sivisoorujussuarmik Inatsisartut katersuunnissaat utaqqeqqaarparput. Taamaammat utoqqatsissutissarpassuit immaqa amerlasuut pigineqarput, soorunami aamma taanna ataqqissavara. Kisianni uagut sulerusoqaagut nunarput aningaasatigut ilungersunartumik inissisimavoq massakkut. Pisariaqanngilaq akisussaaffik tigunaveersaarlugu, ukiut Marluk matuma siornaakkut tigumminninnikkut akisussaaffimmik taakku pisuusut, pisuusut. Taamatut sulisoqarneq ajorpoq, akisussaaffik tiguniarsiuk ikiorumaarpatsigit. Tassa, Kimi taanna naggataasumik akereeriarukku siumut sammisumik aningaasaqarnermut tunngasoq eqqartussavarput. Kimi una qanoq oqaaseqarfigerusuppiuk? Tassa kissaatigissuara siumut samminerusumik. Tassa siumut samminerusumik oqaaseqassaaq massakkut. Aap. Massakkorpiaq. Uagut oqariartuutigivarput massakkut aningaasat sumut aaneqarsinnaasut imartatsinninngaanniit. Taanna oqaatigivarput aalisakkat immaminngaanniit qallerneqartariaqarput annerusut. Nuna sanilerisarput imartaa 15-eriaammik minneruvoq imartatsinninngaanniit. Pisassai kisianni arfineq-marloriaammik annertunerup uagut nunatsinninngaanniit. Taamaammat pisuussutit imartatsinninngaanniit qallerlugit, atorluarlugit, naammassillugit maani nunatsinni avammut niueritigisugutsigit pitsaanerulluarpoq. Aatsitassarsiorneq aamma piviusunngortittariaqarparput. Qeqertarsuatsiaat eqqaani rubiniseerneq aallartippoq. Takornariaqarneq aamma taanna ineriartorusupparput, taamaammat mittarfiit aaqqinneqartariaqarput, Tunu maanga kimmut aamma attaviinittariaqarpoq annerusumik, Qaanaakkunnut, sumi tamanut, Ilulissat, Nuuk, ineriartorusuppagut taakkua. Taama avaqqunneqarsinnaanngilaq massakkut sanaartortoqassasoq, aningaasallu annertuupilussuit imartatsinniit aallerfigisariaqarparput. Taanna tassa siunnerfigisuugutsigit tassa. Tassa ilissi aningaasaqarneq tikereerparsi maannakkut, aningaasaqarnerup inissisimanera ilungersunarluinnarpoq. Tusagassiuutit qiviaraanni, kommuninnut allaat soraarsitsipput sipaarniarput. Tamatta isumaqatigiissutigisinnaavarput aningaasaqarnerput ilungersunartorujussuarmiippoq. Ilissi tigussaasumik qanoq iliuuseqarniarpisi aningaasaqarnerput aaqqinniarlugu? Aap, ilumoorpoq. Aningaasaqarnerput unamminartumiippoq, taanna naalakkersuisuuffik fiitigigatsigit erniinnartumik malugivarput, taamaattumik aamma piaarnerusumik sanaartornerit aallartinnissaa, taamaasillugu suut tamaasa ataqatigiissutit uagut isigerusuppagut, ataqatigiipput, aalisarneq annertusassappat Pinngortitaleriffik siuliani tikitartoq taanna Pinngortitaleriffik aningaasaliiffigeqqittariaqarpoq, taamaasilluni piaarnerusumik imartat atunngisagut taakkua misissorniassagatsigit aalisagaqassuseq, tassa soorlu Saarilli eqqarsaatigigatsigit taakku amerlassusaat biomassiat 200.000 tonsinut tagginneqarnikuuvoq, maligalugu nalunngisagut taakkua sumiiffii kitaaniinerusoq. Taamaammat atunngisagut uagut periarfissarujussuarput aalisarfigilerniassagatsigit. Taamaammat aalisarnermiippoq annertuumik uagut oqariartuutigut, taavalu aamma inuussutissarsiut nutaani. Taamaammat pilerinarnerutikkusupparput inuussutissarsiut nutaani aallartittunik sorpassiisinnaapput ilaatigut kiffartuussivinni, sanaartornermiippoq aamma. Sanaserpassuit, sanasooqqat, ruujorilerisut, qalipaasat allarpassuillu uneqarnikuupput, taakku aallarteqqissavagut, kisiannili aqqutissiuutissavagut suliffeqarfiit nutaat nalimmanneruniarpata ukioq ataaseq akileraartarnatik ingerlasariaqarput. Taannali pilerinarsaataassaaq aamma nalimmapallannissaanut aqqutissiuisissooq. Inuit Ataqatigiit ilissi aningaasaqarnerput taama inissisimasoq qanoq ilillusi annaanniarpisiuk? Sipaarniarlusi oqaatigereernikuuarsi. Siullermik pingaaruteqarluinnartumik oqariartuuteqartoqarpoq aatsaannguaq suleqatigiinnissaq. Nuanneqaaq partiit allat aamma massakkut paasisimagaat partiit akornanni suleqatigiissinnaanissaq qanoq pingaaruteqartiginersoq. Upernaarli taanna oqaatigisaqattaarparput. Aningaasaqarniarnerput ilorraap tungaanut aallartissagutsigu. Pisariaqarluinnarpoq aalisarneq pillugu politikkikkut naapissinnaanissaq aalisarnerup ineriartortinnissaa toqqissisimanartumik ingerlanneqarniassammat ukiumiit ukiumut politikki allanngoranngitsoq inuussutissarsiortut ilisimassavaat qanoq atugassaritinneqarnerlutik aalisarnerup tungaatigut aamma aatsitassarsiornikkut pisariaqarpoq avataaniit aningaasaleerusussuseq qaffassagutsigu partiit akornanni naapissinnaanissaq inuussutissarsiutit allat takornariaqartitsinikkut ineriartortitsinissami inuussutissarsiortut namminersortunngorusuttullu akornanni atukkat qanoq napissutigisinnaanissaat pisariaqarpoq eqqartussallugu. Taamaammat suleqatigiinnissaq uagut taakkartugarput sivisuumik massakkut nuannaarutigeqaara allat aamma qaqimmassuk. Unali ajornartorsiutaaginnarpoq. Oqarluartaarutaannaat atorlugit qineqqusaartoqarpoq, tikkuussisoqanngilaq, sukkorpiaq sipaaruteqarnissamut. Sara Olsvig, taanna eqqartunngilarput. Hans Enoksen, ilissi naalagaasuugussi aningaasaqarnermut suna annassutaassagaluarpa? Neriuutigaara ikioqatigiilluta aningaasarsiornikkut killiffik ilungersunartoq qaangerniassagipput. Tassa partiit assatsigut tigulluta allatut ajornaqaaq. Ikioqatigiilertariaqarpugut, taamaaliunngikkutta innuttaasut ajortorujussuarmik atuaqarnissaat tikittussanngussavarput. Minnerunngitsumik aamma kommunit peqatigeqqissaarlugit aaqqissuusseqqinnissat tikinneqartariaqarput. Ulluni makkunani kommuni aningaasanut pusiatsi suliarineqartut. Tamarmik tamarmik innuttaasut atugarlunnerpaat eqqoqattaarlugit sipaarniarsaripput. Taavalu aamma maluginngitsoorsinnaanngilarput massakkut amigartoorutip taama annertutigut 2015-imi aamma aningaasanut inatsisissaq suliarineqalerpat qularnanngilaq aamma suli inuit eqqorneqaqqittussaassapput. Aningaasarsiorneq nukittussappat taava ukuulluta paaseqatigiilluta oqaloqatigiittariaqalerpugut. Ajornaqaaq tassa ataasiakkaarluta ajugaaniutiinnarluta ilagut pilliutigalugu ingerlaannarsinnaanngilagut. Uanga oqartussaaqataanermi tiguseqataassaguma taava aalisarnikkut periarfissat annertuumik nukittorsarneqarnissaat, suliffissaqartitsinerup nukittorsaaffigineqarnissaa, minnerunngitsumillu aamma Pituffimmi pissutsit ilungersunartut, aningaasaqarnitsinnut annertuumik attuisussat taakku pitsaasumik alloriartinneqarnissaat aqqutissiuukkusupparput, aammalu Pituffik akiliisariaqalerpoq nunatsinnut. Taavalu aamma allatut ajornarluinnassappat maanga tikittut tamarmik ingerlaannaq akileraartalernissaat inatsisinngortittariaqarput, soorlu Amerikkarmiut Pituffimmiittut aamma maanga akileraaqataalersillugit. Tassa taamaaliunngikkutta taava pissutsit ilorraap tungaanut sangutinneqarsinnaanngillat. Taava aamma aalisarnikkut qaffassaanissaq kisimi naammanngillat, aalisariutit nutaanngilisimasut allallu aamma piorsagassaarujussuupput, suliffissuit pitsanngorsagassaapput, tamakkununnga taava aningaasaliissagutta tassa uku partiit peqatigisariaqarpaat. Tassa tamakku taakkartukkatit tamarmik akeqarput. Aap, akeqarput. Anguneqassappata taava ikioqatigiinnissaq saneqqussinnaanngilarput. Pingaartumik massakkut kommunit aningaasarsiornerat sequmilluinnalerpoq. Allaat inupparujussuit ilaqutariippassuit soraartinneqarput kommuni pitsaasumik oqaloqatigineqannginnami naalakkersuinikkut. Tassa kommuni ingerlallualerpat taava aatsaat nunatta karsia aamma iluamik aallarsinnaavoq. Iluamik aallarpat taava nunap karsia iluamik aallarpat taava nunap sinneraniittut taama malugisussaavaat. Taanna suliarisariaqarparput Partii Naleraq tassani aamma issiuttooqataarusuppoq. Tassa, Nikku Olsen uku eqqaasaassagutsigit aalisarneq isumalluutigisorujussuuaat, aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit siulittaasuata aalisarneq naammanngitsoq imminermini oqaatigereernikuuaa. Ilissi aningaasaqarneq annaassagussiuk, qanoq tigussaasoq iliuuseqarniarpisi? Tassa aningaasarsiutaasinnaasut tamarmik pingaaruteqarput, eqqartoqattaareernikuuvugut aalisarnermut takornariaqarnermut inuussutissarsiutinik allanit tamatigut. Immitsinnut aallaaviginerunissarput uagut eqeersartariaqarparput. Aamma uagut isumaqarpugut soorlu Pituffimmut atatillugu uagut una erseqqissartuarparput. Inuiaat nammineersinnaanngitsutut nalilerneqartuartarpugut. Nammineersinnaarujorujussuuvugut. Aamma Sara oqaatigigaa eqqaamaniarpara Kalaallit Nunaata ajornartorsiutinik nammineq aaqqissavai aamma aaqqissaqqaarpai. Unali aana pingaaruteqartoq Pituffimmut tunngatillugu uagut kalaallit oqaasissaqannginnatta. Ilumoorpoq. Naalagaaffiup aquppaa, naalagaaffiup isertuuttuarpaatigut qanoq aningaasanik pissarsissutigisarnerlugu nunanut allanut suleqateqarnermut sermersuatta atorneqarneranut Issittumi upalungaarsimanermut tunngasuni sunarujorujorujussuaq suliassaq ingerlanneqarpoq. Allaalluunniit Kinamiut 17 milliardinik aningaasaliimmat kingullermi qallunaat sanaartortitsiffissaanut naluagut tamakkua. Ila nuna naalagaaffik taama mikitigisoq, kalaallit nunaqanngikkaluarpat soqutigineqarnavianngikkaluarpoq, taamaattumik uagut isumaqarpugut upperaarput kalaallit namminiilerutta, nammineerluta soqutigisagut aallaavigalugit isumaqatiginninniarsinnaalerutta aningaasarpassuaqarpoq, nunat soqutiginnittorujorujussuupput, immitsinnut tatiginerput annertusartariaqaleripput. Aap, tassa, Demokraatit uani kisimi, una akinngilarsi aningaasaqarneq qanoq annariarneqassanersoq, taassuma kinguninnguaq allamut saattariaqaratta, qanorpiaq iliorniarpisi ilissi? Tassami, oqariartuutigisaqattaarparpugut, akileraarutitigut, pitsanngorsaanerit suliffeqarfiit inerisarsinnaaneranut taanna aqqutissatut isigaarput. Inuussutissarsiutit allat nutaat eqqartorneqarsinnaasut tassaapput, assersuutigalugu imermik nioqquteqarsinnaaneq nunatsinni imerput immaqa nunarsuarmi minguinnerpaat ilaanniippoq. Oqaluuserineqartaqattaarpoq aamma aalisarnerup nukittorsarneqarnissaa atugarititaasut, taavalu aamma assersuutigisinneqarsinnaapput aamma ukiorpassuarni eqqartorneqarsimasoq, søkabelitta atorluarneqarnissaa. Ila taamani suliarineqarmat neriorsuutigineqarpoq Søvarparki taamannaannaq, inissitsitissasut qaloorulissasut tamakku kisianni atorluarneqarsimanngitsut takusimavarput. Kisianni aamma pingaartupilussuaq minguinnerpaaq innaallagiaq aamma pilersinneqartarpoq nunatsinni erngup nukinga atorlugu. Tamakku aamma atorluarneqarsinnaasut misissorneqarnissaat taanna uagut sulissutigerusupparput. Kisianni pingaarnerpaatut aamma inuit akilersinnaasumik sulilernissaat taanna anguniarneqartariaqarpoq. Takuneqarsinnaavormi nalunaarusiani assigiinngitsunik suliarineqarsimasuni aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit takutitaanni. Inuk pisortanik isumalluuteqarluni inuusoq sulileraangat, sulilersikkaangatsigu qanoq pisortat sipaaruteqartartigisut isaatitsilerlutillu. Taavalu aamma inuit naleqarnerusumik inuuneqalerlutik pisartut ilaqutariillu nukittorsarneqartartut. Taamaammat pingaarnerpaaq naleqartumik inuuneqalersitsinissarput nalilimmillu sulisitsilernissaat, tassani beskæftigelsesfradrag eqqartornikuuarput, assigiinngitsorpassuupput. Qujanaq, tassa una aningaasarliornera nunatta kisimi ajornartorsiunngilaq, inuiaqatigiit avissaarluinnarsimapput. Taanna immaqa politikerininngaanniit aallaaveqarpoq. Pinngitsoorneqarsinnaajunnaarunarporlu inuiaqatigiit avissimasut katersorniaqqinnissaat. Sara Olsvig, inuiaqatigiit taamannak ataatsimoortinneqaleqqissappata qanoq iliuuseqarniarpisi? Taamaammat una uanga Inuit Ataqatigiinni siulittaasunngorama oqaatigisara siulleq tassaasoq suleqatigiinnerulersinnaasariaqarpugut. Partiit akornanni aammalu nunatsinni. Aamma oqarpunga nuna ataatsimoortussaavoq aap, taamaammallu ineriartortitsineq siammassavarput nunaqarfinnut, illoqarfinnut, erngup nukinga aap taanna siammassavarput aamma nunaqarfinnut, illoqarfinnut minnernut. Tassani namminersorluni aamma inuussutissarsiornikkut ineriartortitsinissaq piviusorsiorneruniassammat akissatigut. Aamma Inuit Ataqatigiinni upernaarli oqarpugut, akit massakkut assigiinngisitaartorujussuit nalimmassaqqinneqartariaqarput, upernaaq Inatsisartuni ataatsimiinnitsinni taanna qaqipparput. Tamakkua aamma inuiaqatigiit avissaartuunnerannut peqataapput, politikerit assortuutiinnaavinnerat aammalu politikkikkut patajaanngitsumik ingerlatsineq naalakkersuinerlunneq takusimasarput, taanna avissaartuussutigineqartupilussuuvoq inuiaqatigiit akornanni aalajangeeriaatsit aalajangersimasut atorniarneqartut pissaaneqarneq atuinnarlugu illuatungerisaminnik tusarnaarsinnaanani. Tassa taannaasoq unitsitassarput naalakkersuilluarneq eqquteqqillugu illuatungerisaminnik tusarnaarsinnaaneq, innuttaasunik tusarnaarsinnaaneq, ineriartortitsineq nutaaq aqqutit nutaat atorlugit orninniassagatsigu. Tassa taanna uanga maqaasinikuusara ukiuni kingullerni ataatsimi affarmilu naapigiaasinnaaneq, peqataatitsisinnaaneq, illuatungerisaminnik tusarnaarsinnaaneq. Taanna takunngilarput massakkut taanna siuttuuffigissavarput Inuit Ataqatigiinniit. Kim Kielsen, tassa ukua Sara Olsvig taakkartungaat illit upperaangat inuiaqatigiinni katersuutitseqqilersinnaasut. Inuiaqatigiit ataatsimoorput. Isimmat assigiinngitsigisarput. Ian ataatsimoorput. Atigassarititat nikingapput sumi tamani pitsanngorsartariaqarpugut. Assigiinngitsunik oqariartuuteqaqattaartarsinnaavugut inuit ataasiakkaat qanoq atugaqarnersut, kisianni inuiaqatigiit ataatsimoortutut uanga upperaara ataatsimoortariaqarpugut, ataatsimoorluta eqqartueqatigiittariaqarpugut. Soorlu aamma partiit tamatta tassani ingerlasariaqartugut. Taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq, taamaaliinngikkitta sumut ingerlassagatta. Uagut tassani ingerlanissarput pisariaqarpoq. Ataatsimoornermik ingerlatsissariarluta. Suleqatigiinnerit anersaavani iliuuseqartariaqarpugut. Taamaaliinngikkitta inuiaqatigiit ataatsimut ingerlanissaat taanna ajornakusoortutut isigiva. Ataatsimut ingerlasariaqarpugut massakkut pisut eqqartueqattaarinnaarlugit pereernikut qimattariaqalerpagut, siumut isigisa pinerit tamatigut oqaatsinik naggaserneqartarput kingullermik qanoq pisoqarpa. Siumut isigilaariarta inuiaqatigiit qamaniipput kiffartuussassagut, taakkua suleqatigiittariaqarput. Taannalu uagut Siumuminngaanniit partiit tamarmik pissaqartikkusuppagut aamma Nikku taamaaleriarmat uagut partiit tamarmik suleqatigiinnerit tassani pissaqartippagut. Tassa suleqatigiinnerit aqqaneq tamarmik pississamisoortutut isigivarput, suleqatigiinnerit aqqaneq tassa inuiaqatigiit kiffartuukkusuppagut. Taanna qimarratigisinnaanngilarput. Taamaammat uagut aamma inuiaat kalaallit atugassaritaanni akisussaaqataavugut 5-imili. Uanga peqataavunga tassani 5-imili akisussaaqataavunga. Taanna akisussaaffik tiguara, qimarratiginavianngilara nuanniikkaluarpat nuannersiigaluarpalluunniit. Taamatut oqarusuppunga. Aamma suleqatigiinnissaq aqqaneq aajukua aamma takkit partiinut. Aamma aana. Taava oqaatigerusuppara aamma uani tusagassiortut aamma soorunami peqataasarmata samminnittarmata aamma tassani. Qujanaqaaq inuiaqatigiit qulaajaaqataasagissi ilissi imaallaat samminninneq tamattaallu pissusissamisoortutut isigisariaqarparput. Kisianni ataatsimoortariaqarpugut, taanna pingaarnerpaatut isigisariaqarparput. Massakkut pisut uaniitsit puilaariarli siumut isigisaa ataatsimoorluta. Tassa Demokraatit ukua inuiaat avissaarsimasut ataatsimoorteqqissagutsigit qanorpiaq una iliorniartugut immaqa illit naasut tunioraanianngikkaluarputit kisianni qanoq iliorniarpugut. Ja. Tassami oqaloqatigiilluarnerusariaqarpugut taanna kialuunniit apeqqusernavianngilaq aamma suleqatigiinnissamut oqariartuut piliunneqarsimasut Inuit Ataqatigiinni taanna tamatta pigivarput soorunami tamatta suleqatigiikkusussuseqarpugut. Kisianni Kim Kielsenimut oqartariaqarpunga. Soorunami kingumut qiviartariaqarpugut. Ajoraluartumik ukiuni arlertuni naalakkersuisooqatigiittarsimasut siuliani Siumukkut Atassullu naalakkersuisooqatigiimmata iperarmassuk halv milliardimik akiligassaarpugut. Massakkut 300 millioninik akiligassaqalerpugut. Kukkuluttorneq aap, taanna isumakkeerfigineqarsinnaavoq kisianni kukkuluttorneq piualerpat uteqattaalerpat taanna eqqarsarnartuartarpoq. Taamaammat massakkut ilumut neriuppunga pimoorullugu massakkut suleqatigilluta immitsinnut tusarnaarluta. Misigisimanartarami ilaannikkut siunnersuuteqartaraluarluta assigiinngitsut partiit immitsinnut immaqa ajugaaniunnerput uagut pitsaanermik isumaqarpugut taamatut eqqarsartariaaseqartutut pissusilersorlutik, siunnersuutit eqqarsaatigeqqaanngivillugit itigartiinnarneqartartut. Taanna takornartaanngilaq Inatsisartuni. Pissutsit nutaat massakkut eqquttariaqarput Inatsisartunut oqaloqatigiinneruneq paasinngisaqaraanni ajunngilaq akuersaarneqassooq, taava aperaluni sooruna taamaaliorusuttusi oqaloqatigiissutigitigu. Inatsisartut assortuuffittut massakkut atorneqartorujuunikuuvoq ukiut, uanga politikkimi ukiut tallimaannaat isersimagaluarpunga, kisianni ilaannikkut ilumoortumik avaanngunaannartumik partiit akornitsinni imminut sammeruluttarpugut. Neriuppunga taanna aamma eqqarsaatigissagipput tamatta. Aap, tassa. Qujavungalu naasunut. Ima Kim Kielsen naakannersumik taanna kukkuluttorneq peqqissuaq taanna pereerpat Hans Enoksenip innuttaasunut qanoq ataatsimuulersorteqqinniarnera tusassaatigut. Uani kukkuluttornerit pissanngillat, partiit tamattaalluta, Inatsisartut tamattaalluta akisussaaqatigiippugut tassani. Kukkusoqaqqajaalerpat aamma oqaaseqartoqartariaqarpoq. Haj, eqqissilaariarit, oqaloqatigilaariarta. Taanna siuttuuffigisariaqarparput. Ilaana Hansilu, uangalu, Saaralu, Antalu, tamatta nilliasarnikooqaat oqaluttarfimminngaanniit sukataaraangatta. Sukataarluta, oqariartuuteqartarluta. Tusarniittarsimaqaagut, aap, massakkut immaqa tamattaalluta immitsinnut oqaloqatigilaartariaqarpugut oqartarluta, uagut immakannilaaq. Aap, tassa Inuit Ataqatigiit ataatsimoortilerniarnissaat uani eqqartorparput, taannalu ataqqilaarsiuk. Hans Enoksen, illit qanoq iliuuseqarniarpit Inuit Ataqatigiit ataatsimuuleqqissappata? Tassa Inuit Ataqatigiit ataatsimuulersissagutsigit taava pissutsit atukkagut massakkut naqqaninngaanniit aallaavigalugu sulisariaqalerpugut. Massakkut innuttaaqaterpassuagut illuininngaanniit aniatippagut. Inuit ullormut inuuniarsaripput, angerlarsimaffeqanngitsorpassuit nunatsinniipput. Ilaatigut Demokraatit aamma qineqqusaarnerminni oqaatigivaat angerlarsimaffeqanngitsut allallu pissakinnerusut namminneq piniarlutik. Taakkua namminneq qaqiumaarput ilaa. Taava ataqatigiittoqarnavianngilaq, taamatut ingerlatsisoqassaaq politikkimi. Ataqatigiittoqassaaq aatsaat naligiimmik atugaqalerutta naligiinnerusumik. Tamatta illussaqartinneqarluta, tamatta inuussutissaqartinneqarluta, tamatta aalisarsinnaatitaalluta, inuussutissarsiorsinnaatitaalluta, suliffissaqartitaalluta. Massakkut suliffissaaleqisorparujorujussuit inuttut aamma ajornartorsiorput, ilaqutariipparujussuit meerartaminnik arsaarneqarsimapput. Tamakkua aatsaat aaqqinneqarpata ataatsimuulersinnaanerput annertusarneqarsinnaavoq. Taamaammat una uagut pissakinnerusut taakku katatagut annertoorujussuarmik qineqqusaarutigigut aatsaat taamaaliornikkut inuiaat ataatsimuulersinneqarsinnaammata, tassami ineriartortoqarsinnaanngilaq ilagut katagarlugit imminiiginnartussanngorlugillu oqalulluta. Ataatsimuulissagutta taava ukua aamma peqataasariaqarput, uanga aamma akisussaaqataassaanga. Taavalu Kimmi tunniussaaneq qujanarujussuaq, uanga neriorsuutigissavara uummammi pisumik suleqataarusukkama inuit ajornartorsiortut aallaavigalugit aamma misigissuseqarfigalugit imaassanngimmat ilagut katatagut taakku imminiiginnarlugit namminneq qaqiniartinneqassasut. Taanna attanneqarsinnaanngilaq. Aa, taava ullumi akereeruit Nick Olsen ataatsimoortitsinissaaq. Eqqunngilluinnarpoq Hans Enoksen oqariartuutaa, tusarnaarluarsimasuuguni Nivi Olsen oqariartuutaanut paasisimassagaluarpaa. akisussaaffimmut tigusinerunissarput oqariartuutigigaat aap. Uani aamma oqaatigivara oqariartuutiminnut ilaliullugu soorunami sianiilliornerussaaq taamatut oqalussagaluaruni, soorunalimi ikiortariallit ikiorneqassapput, siusinnerusukkut tassunga inissinnginneranni uagut politikerit taavalu kommunit akisussaaffeqarpugut iliuuseqarsimanissatsinnut, soorunami ikiorneqassapput, oqariartortoqanngilaq imminit. Qujanaq. Nikkuutsen inuiaqatigiit ataatsimuulersinniarsariniarpisi pinngitsoorneqarsinnaanngilaq, qanoq iliuuseqarniarpisi tigussaasumik inuiaqatigiit? Tassa siullermik Partii Inuit pilersinneqarami misissuit illuaqqaarneq, inuit inooriaasiat, Issittumi inooriaasiat, toqqammavigalugu ineriartorneq qanoq ingerlasimanersoq, aallaavigalugu pilersitsinissamut aalajangiussisimavugut. Uani uanga isumaqarpunga pingaaruteqartoq, naggueqatigut qanoq atugaqarnersut, aamma indianeri qanoq atugaqarnersut, illuatungaani aamma Islandimiut qanoq imminnut aallaavigilersimanerat pingaaruteqartoq, uagut taanna ersarissumik takusinnaavarput. Isumaqarpunga aamma saammaaseqatigiinnissamut imaattoq suliassaq taanna pingaaruteqartorujussuusoq, taanna aallartissimavarput uagut qujanartumik siunnersuuteqarnitsigut. Aamma pingaaruteqarpoq Transparency Greenland, taanna ingerlanneqartoq qaavatigut kalaallinik nammineq nakkutigineqassasoq, aamma Good Government pilersinneqartariaqartoq, tassa naalakkersuilluarneq pilersinneqassappat taassuma imaassuunersoq suleqatigiissutigisariaqarparput. Tassa inuiannguuvugut suli naalagaaffinngorsimanngitsut, immitsinnut aallaaviginngikkutta naalagaaffinngorsinnaanngitsut. Taamaammat pingaaruteqarluinnarpoq tassani uagut oqariartuuterput immitsinnut aallaavigilerutta. Taava aatsaat paaseqatigiikkiartulissuugut inuit paasineq ajorpagut qanoruna pisariaqartitsisut. Taava ila inuk taamaaligaangami naleeruttut misigaagami imminortarpoq. Aamma atornerluisunngortarpoq. Tassaniippullu ajornartorsiutigut annertuutaajorneqarsimasut avissaartuussimasugut aamma pingaaruteqarpoq kalaaleqatigut qallunaatuinnaq oqaaseqartut misigisimapput aamma mattussaaqqallutik assigiinngitsutigut. Uagut ullumikkut taakku oqaloqatigiitsilersimavugut qujanartumik sakkortuumik isigineqartaraluarpugut kisianni takusinnaavarput pingaarutillit tamakkua avaqqussinnaanngikkugut ataatsimuulerniarutta. Knud Kristiansen, illit aamma taanna oqaaseqarfigisariaqarpat, inuiaqatigiit ataatsimuulissappata qanoq iliuuseqartoqartariaqarpa? Aap, tassa taannarpiaq pillugu aamma uagut qiterivarput, tassa uani qineqqusaarnermi qulaqitarivarput nuna ataasiusoq, tassa imaappoq inuiaat ataatsimoortikkusuppagut uagut. Taanna aallaavigeqqinnaarparput. Inuit uagut ukiut ilaanni illuatungiliuttuunit nalaani misigivarput, naak nuannaarneqanngikkaluarisi uteqattaalaarata kisianni pisariaqarpoq. Inuit kisitsaannartut isigineqarsimapput. Taanna uagut qimanniarparput. Inuit kisitsaannartut isigerusunngilagut, inuit naleqassutsimik peqartitsavagut, suliffissaqartitsavagut, taamaasillutik ilaquttaminnut qiternaminnut pilersivisinnaallutik, angerlarsimaffimminnik akilersivillutik. Taannali anguniaritsigit taakku tamarmik ataqatigiittariaqarput, una soorunami aningaasaqarnermut tunngasorujussuuvoq aamma, inuiaqatigiit ingerlanneqarneranut tunngavoq. Taamaammat inuit sipaarniarnikkut aningaasat noqinnerit sulitinnissaat taanna uagut pingaartipparput. Inuk qitiutitsoorput taavalu aamma pisariaqarpoq inuiaqatigiit ataatsimuussagunik arlalitsigit inuuneranni iliuuseqarfigisariaqarpagut, soorlu nammineq angerlarsimaffeqalernissaa anguniarlugu amerlanerusunik uanga rentefradrag tassa ernianik ilanngaat taanna noqikkusupparput, aamma ilungersuutigeqqissavarput, taavalu partiit aamma sinnerinut suleqatissarinnippugut ukiuni 30-nut taanna isumaqatigiissutigissagipput, taamaasillutik illutaasik illusiat akilersinnaaniassavaat siunissami taanna qularnaarlugu, aammali isertitut akunnerisunut akunnattunullu isertitalinnut aamma inummit ilanngaat qaffakkusupparput, taamaalillutik toqqaannarlugu taakku iliuuseqarfigissavat. Tassa inuit qitiutinneqartut sullinneqassasut Atassummiit oqaatigisinnaavarput uagut siuttooqqissagutta, aamma siornatigut suleqatiginnillaqqippugut aamma suli. Taamaammat qujanaq naasunut nikkullu tunniussaanut, kisianni uagut tunniussinnaasarput aajuna nalleriitsaasarneq inersoormi taanna pikkoriffipput tusarnaarsinnaaneq. Taavalu aamma suleqatiginnissinnaaneq siunnersuutit tamaasa apeqqutaasinnaapput kia siunnersuutiginnera kisianni pitsaassusaa. Tassa taanna tunniussinnaavarput taava. Tassa suleqatigiinneq eqqaakaneerpat. Misiliilaarput uani. Uranimut naaggaarpusi, angerpusi. Suleqatigiikkusuttupilussuusi. Naaperiut sunaava? Naaperiuterput tassaavoq innuttaasut isumaat tusarniarniartigu. Innuttaasut isumaat taava tunngavigalugu Inatsisartussat nutaat aalajangiissapput. Kim Kielsen, naaperiut sumiippa? Qummut killissarititaq 0,1 procent EU-kkutut. Aap, tassa Suleqatigiinneq eqqartortupilussuusaraluarparsi kisianni suli naaperiarsinnaarpasinngilasi qanoq piviusorsiortigaa suleqatigiinniarsinnaanersoq. Tassami naasunut qujanarujussuaq Kim Kielsenip. Naasut kusanaqaat, oqaatsit aamma kusanarsinnaaqaat. Kisianni imaqanngippata sumut atussavagut? Siumukkut 2013-imi isumaqatiginninniarnernut naalakkersuisunngornissamut siuttuummata ajugaasimallutik naaperiuteqanngivillutik qaaqqusipput. Taamaammanuna qujanaqaaq Kimmi tusarnaarsimammat kingullermik oqallikkatta Kimmilu marluinnaalluta. Tassa imaappoq pisuuteqattaaginnaavippusi una imaappoq una imaakkami. Imarisaajuna pingaaruteqartoq. Oqarluartaaruteqarnerit kusanartunik tunniussinerit assiinnartut atorlugit naammanngilaq. Imarisaajukua isumaqartut, imarisaajukua aqqutigalugit naapigiaasussaasugut, aajuna uagut tunniussarput, partiit siuttuinut aamma sinnerinut tamanut nassiuppara, uanninngaanniit toqqaannartumik partiit siuttuinut oqarlunga naapissutigisinnaassagut siulliunniartigit. Pisariaqarpoq naapissinnaanissaq, teqeqqummut piinnarluni naammanngilaq, aamma uagut piumasaqaatigissavarput naalakkersuilluarnissaq qamanngaanniit uummammiit ilumoortumik ingerlanneqarsinnaassasoq. Tassanilu uanga amigaatigisara suli tassaavoq naalakkersuisuutitaqarsimasut, massakkut suli naalakkersuisuutitaqartut tunuareersimasullu naalakkersuisuutitaqartatik aningaasanik atornerluisimanerannik erseqqivissumik oqassasut tassa tunuartariaqarpusi. Tassa imaappoq, suli taamaaliortoqanngilaq. Oqaluffissassinnillu pilaarlusi immissinnut taamaalisarpusi. Taamaaliortariaqarpugut qineqqusaaratta. Aqagu qinersinissaq pingaaruteqarluinnaqqeqqeqqissaassooq nunatta ingerlariaqqinnissaanut naalakkersuinikkut aaqqiinissamut nunatta avataaniit isigineqarnera aamma tatiginartuunissaa innuttaasutta naalakkersuisunut Inatsisartunullu aamma tatiginnissusaat aaqqissallugu isasoorluinnaqqavoq qaammatit marluk matuma siorna suna tamaat nakkaappoq. Taamaammat assi kusanartut naammanngillat. Tassa Siumukkut eqqaalaartuutit mittarfiit allallu qineqqusaarutigaat. Illit aamma aallartikkavilli suleqatigiinnissaq immaqa qineqqusaarnerit tamaavisa oqaatigisarput. Kusassaaginnanngilatit aamma illit. Naamik, suleqatigiinnissaq qamanngaanniit uummammit assakka isaallugit upernaarli aamma Naalakkersuisut suli tunuannginnerannili oqaatigisaqattaarpara, ataasiinnannguarluunniit takunngilara tigusilluartoq taassuminnga. Aningaasaqarnermut inatsit aatsaat saqqummiutereermat qaaqqusaavugut isumaqatiginninniarnermut. Suliniutit allat aamma qaaqqusaanerluunniit ajorpugut. Taamaammanuna oqartunga naalakkersuilluarneruna uani pineqartoq. Naalakkersuilluassagaanni illuatungerisamani tusarnaartoqarsinnaassooq assi kusanartut kisimik atornagit imaqartunik eqqartuisoqarsinnaasariaqarpoq. Kim Kielsen, ilumoorpa? Uani aningaasaqarnermut inatsisissatut siunnersuut soorunami suliarineqassooq, taava taanna oqaluuserineqassooq. Tassa taakkua Naalakkersuisut oqariartuutaat toqqammavissaat oqaloqatigiinnermut. Imaanngilaq aatsaat oqaloqatigiisseriarlugu taava naqinneqassooq. Naqinneqassooq naammassineqarpat, oqaloqatigiinnerit allallu naammassineqarpat, taava aningaasaqarnermut inatsisertaassaagut. Taakkua assigiinngitsut oqariartuutit allallu oqaasiinnartut isigineqartut Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Tupinnaqaaq. Uagut qamanngaanniit oqaluppugut, piviusorsiorluta aamma oqaluppugut, taamaammat assammik isaassinerput arlaleriarluta qanoq pineqarpugut patinneqallattaarpoq. Uggornaqaaq, kisianni ajunngilaq, suli ullumimut tikillugu uanga partiit siuttuattut Siumuminngaanniit assannik isaasiarussuunga. Inuiaqatigiit kiffartuunniarlugit oqariartuuteqarattaarpugut. Taannalu salliutillugu imminut salliutinnanga partiiginnara eqqarsaatigigaanni partiiq taanna inuiaqatigiit ingerlatsinissaannut tunngatillugu aamma Siumut ingerlasariaqartugut uanerpiaq inuiaqatigiit tamarmik atugassarittaat pitsanngortinneqassasoq taanna oqaatigerusuppara. Uani ataasiakkaat tikikkussaqattaartut aalisarnermut tunngasut pitsanngorsarneqartariaqarput. Aamma Hans Enoksen ukiut arfineq-marluk Siumup siulittaasuunikuuvoq, aana takkuna tikikkoorterissanngilaq, aalisarnermut pissutsit aamma ajorseriarnikuupput Siumup siuttuutillit Hansi. Taanna aamma nalunngilaq, kisianni suleqatigiinnikkut tamakku assigiinngitsut aniortariaqarpugut, pitsanngorsaasariaqarpugut tamattaallu, kisianni suna tamaviisa kingumut qiviaqattaarnata, kingumut qiviaqattaaginnavikkit ajortussanik ujarliinnartarpugut. Kingumut qiviassagatta iluatinnartut iluatigalugit taava Siumut ingerlaniartut innuttaasut kiffartuullugit piffissanngorpoq, massakkunaasiit uani aporaanneq kissaatiginarpoq. Tamaavisa immissinnut uparuartorniarsarussi. Hans Enoksen, illit periarfissaqaruit uparuaasunut akisitseqqissanngilanga, kingulliit angumerisariaqarpunga. Aap, tassa malunnartorujussuuvoq suleqatigiissinnaanerminni pingaartitsisoq oqariartuuteqartoq naapissinnaarpasinngilluinnaqqissaarput. Uanga malugisinnaasakka malillugit oqaasiinnarmik oqalupput. Aamma Saaqqat tunniussai uagutsinnut qulequtaannaapput itisilerneqarnikuunngillat, ingerlaannaq akuerineqarsinnaarpasinngillat, tassa apeqqutaasorujussuupput oqaasertai suussanersut suleqatiginnikkumasoqassapput. Uanga nalinni aalisarneq pitsaanerpaamik ingerlanikuuvoq. Aalisagartassaqartuaannarnikuupput, ataavartumik aalisartuaannarnikuupput, akiliisitsisoqarneq ajorpoq. Suliffissuit ingerlalluarput. Uagut nalitsinni aningaasarsiorneq nukittunerpaajunikuuvoq, karsi 2,2 milliardinik imaleq imannikuuarput. Kisianni massakkut karsi imaarutilerpoq. Aamma naalakkersuisuugattartut massakkut kommuni assersuutigiinnarlugu Sermersuup Kommunia aqunniarsarivaat aningaasanik aqutsinerluppallaarnera pissutigalugu sunaaffa pitsaanerunngillutik aamma taakkua namminneq ila. Taamaammat taamatut piumasaqassaguni aamma imminnut piumaffiginerusariaqarpoq. Hans Enoksen, tassa nalunngipparput illit oqimaalutanngoriaannaasutit uani. Aatsaannguaq tamaviisa qanoq oqarfigiartortajorpagit. Qinersisartuppit paaserusuppagut kina suleqatigerusuppiuk? Tassa uanga kisimi massakkut partiitsinni qinigaatitaqanngilagut aamma kisimiikkunnaarnikuuvunga, partiit siulersuisuuneqarpoq. Taava qinigaatitsissagutta qinigaasussat taakku aamma aalajangeqataassapput kikkut suleqatigineqassanersut. Kisianni takusinnaasakka malillugit ukua partiit angisuut marluk naapissinnaanngillat, naapissinnaanngilluinnaqqissaarput. Taamaattumik una illit oqimaalutanngortussaassutit, qinersisartut paaserusuppaat sorlermukarniarlutit. Aap, soorlu uanga qinersisartut paaserusuppassuit oqaatigissavara, uagut qineqqusaarutigut pissakinnerusunik atukkat pitsanngorsarneqarnissaat, aalisarneq ataavartumik aallartinneqassasoq, ilinniartitaanik nukittuumik ingerlassasoq, innuttaasut napparsimasut allallu pitsaanerusumik kiffartuunneqarnissaat anguneqassasoq, aalajangiisuussapput ukua piumasaat uanga ingerlaannaq iginavianngilakka, uagut suleqataassagutta taava piumasagut taakku oqimaalutaassappat. Tassa unneqqarissuunermut oqaluttoqartarpoq, unneqqarnissaq qinersisartunut pingaartinngiliuk arlaat una ukua tikkuassallugu? Oqaatigereerpara partiit siulersuisuuneqarpoq aamma suli qinigaatitsinikuunngilagut, taakkua aalajangiissapput kikkut suleqatigissanerigut, kisianni uagut pingaartitagut taakku aallaavigineqassapput, inuit pissakinnerpaat illersorneqassapput, ineqarnermut akit appartinneqassapput, anaana ataata kisimiittullu periarfissaat pitsaanerulissapput inuuniarnikkut, tassa taakku piumasaqaatitta pingaarnerpaat ilassaat. Demokraatit ukioq kingulleq Siumukkut oqarfigaasi uagut suleqatiginianngilatsigit, suliluunniit qinersisoqanngitsoq. Kisianni taava massakkut arlaatigut ilinniarfeqarnikuusi taama ammatigigussi? Oqaatigerusuppara taamani partiit siulittaasuat allaqqinnaajuu, siulersuisui allaqqinnaajuu, pissutsit nutaajukka Demokraatini. Aap. Allaat massakkut pissutsit inissisimanerat. Uani oqaatigilaarniarpara uranimut tunngatillugu aamma uanga oqaaseqalaarusukkama. Naapissinnaanngitsut nalunngilarput. Uran misissorniartigu iternga tikillugu suunukua periarfissaat, suunuku periarfissaanngitsut, imatut naaggaaginnavinnani, imatut angiinnavinnani, værsgo-rnani, misissorniartigu iternga tikillugu, nultolerance utertinngikkaluarlugu, suleqatigiilluta, ammasumik ingerlatsilluta, innuttaasunut paasititsiniaalluta, politikerinik aamma paasititsiniaalluta. Misissuinerit naammanngillat tassunga tunngasut. Naammanngilluinnarput, tusaasinnaavarput tamatsinni. Uran ekspertit tamatta inissittarpugut eqqartuleraangatsigu, naak uffa massa ilisimasaqarfiginngilarput, ilinniarinngilarput uranimut tunngassutillu. Taamaammat ilisimasalinnik atorluta attuumassuteqanngitsunik misissuititsiniarta. Taava uani aamma oqarusuppunga, uanga Hans Enoksen isumaqatigiissupilussuuara, arlaannik suleqatigiissutigisinnaasagut, qineqqusaarutigut assigiingajattorujuupput tamarmik. Tamatta ilinniartitaanut pitsanngorsarusupparput, tamatta peqqissuseq pitsanngorsarusupparput, inuuniarneq nunatsinni pitsanngorsarusupparput, aqqut imaluunniit anguniagaq ataasiuvoq, taamaallaat aqquterput qanoq angussanerlugu taanna assortuussutigaarput. Tassa taanna eqqaasinnaarput. Uagut ammavugut. Aap, Inuit Ataqatigiit suleqatiginikuuasi kisianni Siumukkunnik suleqateqarniassagussi anguniakkasi unalu aningaasaqarnermut tunngassuteqartut eqqarsaatigissagaanni ungasippallaanngilasi, piviusorsiorpallaannginngilaq taanna. Maluginiarpara Siumukkut qineqqusaarumminni massakkut Demokraatit oqariartuutigisartagaat tigusimasupilussuugami, taanna nuannaarutigaara. Partiit aamma allat, assersuutigalugu Inuit Ataqatigiit progressiv beskatningi sulissutigiuarnikuusartik aamma tassa massakkut ipaartutut ippasilerpaat taanna paatsiveerusimaassutigaara, aamma fradrag aamma paatsiveerussutigilaarpara, sapaatip akunneri kingulleq attakkusuppaat massakkut attakkusukkunnaarpaat. Tassa malunnarpoq arlaatigut isumaqatiginngitsoq kisianni ammavugut uagut suleqatigiinnissatsinnut inuiaqatigiinnut pitsaanerpaamik atugaqalersikkusullugit tamatta sulisugut. Qinersissagaluarussi kina qinissagaluarpisiuk, Kimmi aana, Sara aana, sorleq? Qinersineq suli naammassinngilaq aamma siulersuisut soorunami oqaasissaartarput, tassani uanga diktatoriunngilanga demokraatini, taamaammat uanga soorunami ilakka isumasioqqaassavakka, aamma suleqatigiissutigisinnaasagut amerlasoorujuupput tamanut. Tassa aana Toltummi ilaatigut immaqa nilliatigingajattarparsi suna tamarmi unneqqarissumik pinissaa. Aap. Qinersisartusi unneqqariffigissagukkit kina isummiutereqqiviuk? Isumaqatigiissutigisinnaasanik imaluunniit isumaqatigiinniutissanik takunikuunngilagut tigussaasunik imaqartunik. Taamaammat oqarsinnaanngilanga uanga Hans Enoksen ingerlaannaq suleqatigissavat imaluunniit Sara imaluunniit Kim Kielsen Kunuup Nikkuluunniit. Oqaloqatiginnikkut taanna qinersineq qaangiuppat piumaarpoq, uanga ataaseq tikkuarnavianngilara imaaliallaannarlugu, taanna ajornakusoortittorujussuuara. Kisianni suleqatigiinnissamut ammavugut. Aap. Oqaloqataassuugut. Sara Olsvig una progressiv beskatningimut tunngasoq, aappi naaggaluunniit tassunga ingerlaniarpisi, aningaasarsiorneq, aningaasarsiaqqortuneq aallaavigalugu akiliisarnermut aappi naaggaluunniit? Naamik. Kisianni oqarusuppunga partiit ukua allat tassa, progressiv beskatning, ja, eqqartoqattaaraat. Nikku Olsen. Uani qineqqusaarnermi uagut eqqartunngilarput. Nikku Olsen, illit suleqatigilerniassagukkit uku arlaat partiiagineq kikkut suleqatigerusuppisi? Tassa uanga imatut oqarusuppunga kisiartaavunga maani partiit allat siulittaasukuinik, partiit siulittaasuat oqaloqateqartarsimasoq, aamma ukuninnga maannakkut oqaloqateqartarsimasoq. Massakkullu uanga qineqqusaarnitsinni oqaatigisaqattaagara tassaavoq suleqatigisinnaaneq ammanerujorujussuuvoq, aamma uanga upperaara Siumut Inuit Ataqatigiillu suleqatigiissinnaasut, tamatta suleqatigiissinnaasugut, uanga neriuutigaara, aamma tassani siuttuusinnaavunga, ajornanngippat, pisariaqarpat, aamma siulittaasuusarsimasuni pisoqaanerpaajuvunga, misilittakkakka siulittaasutut, massakkut nutaannginneq taanna tulluusimaarusussaavoq aali ukiut marluinnaq. Taamaattumik oqartunga, nuna nutaaq massakkut aqagu oqaluttuarisaanermut pilersinneqalerpoq. Pilersilipparput, taamaattumik ataatsimoorusisariaqarpugut inuiaqatigiit kalaallit imminnut aallaavigisut aallartissagutsigit. Tassani pingaaruteqartorujussuuvoq politikkikkut pikkorilliorfigiuakkagut qaangissallugit politikkikkullu imminut tatiginerulluta aallariarnissarput inuiaqatigiinnut tulluusimaarluta kalaaliunerput tulluusimaarutigalugu, imaanngilaq kalaaliunerput tulluusimaarutigalugu taava allamiunut inuuluartuusoq inuiaassuserput qanoq pingaaruteqartigisoq Issittumi uagut naalagaanerput takutinnissaanut piffissamut uanga ikaarsarialerlugu misigisimavunga. Atassut ilissi kinguleruppusi uani isummersornissamut Siumukkut naalakkersuisooqatiginikuugassat aamma iluarpasittupilussuullugu. Sorleq qinissuisiuk Kimmi Saraluunniit? Tassa uanga unneqqarilluta qinersisartutsinnut ukua qineqqusaarutigisimasugut uteqattaakkagut qaammat sinnilaarlugu, tassa taakkuupput pingaarnertut illersuigatsigut. Taamaammat uatsinnut pingaarnerpaavoq aamma ilanngullugu soorlu Qaasuit Kommuniat avinneqarnissaa Atassut siuttuuffigivaa apeqqut taanna. Taamaammat aamma naalakkersuisuleernermi isumaqatigiissusiornermi taanna aamma pingaarnerpaani ilaatsoq. Tassa taamaammat unneqqarissaguit ukua inuttalersorlugu imaluunniit partiilersorlugu, sorleq qinissuit? Isumaqarpunga unneqqarinnerusoq una qinersisartutsinnut qineqqusaarutigisimasugut taakku illersoritsugit isumaqatigiissummiitillugillu. Tassa taanna unneqqarineq qinersisartunut. Taamaammat partiit tamaasa suleqatigisarnikuuagut, aamma suleqatigikutsoorsinnaavagut. Kisiannili akisitsisaaffimmi tigummeerusuttoqarani taavalu aamma ukua qineqqusaarutigut uagut naapeqatigiiffigisinnaallugu taanna ajornartorsiutiginngilarput uagut. Kimmi oqaaseqartupilussuutit naatsuararsuarmik. Aap. Partiit suleqatigiittariaqarput, aamma suleqatissarsiissaqqaarpugut, aamma uanga partiinngorunga, partiipput Siumut tassani siuttuugimaarpoq, aamma assannik isaassaqittaarpoq. Qilanaarpunga partiit tamarmik tassani aamma assammik isaaffigiseqqissallugit. Pissusissamisoortutut isigivaat taanna. Uani sorlermut oqariartuuteqassanerlugu. Uagut Inuit Ataqatigiinni aamma taamaapput assatsiulluunniit patittaqattaaraluarpatigulluunniit ammavugut aamma Hansikkunnut ammavugut, Nikkumut ammavugut, Kunuukkunnut ammavugut, Aantakkunnut ammavugut, partiinut tamanut ammavugut. Sara. Hans Enoksenip qulequtaannartoq taavai uagut tunniussimasagut. Kisianni taakkuupput naapissutigineqarsinnaasut Kimmimut ippassaanikkunni tunniussara. Taanna tigulluarneqarpallaarujussuanngilaq Kimmimiut ulloq taanna. Neriuppunga ullumikkut tigulluarsimassagaa. Tassami taakkuupput minnerpaamik naapiffissagut aallarniutaasussat taava ineriartortissavarput, suleqatigiissutigissavarput, eqqartussavarput qanorpiaq immersussanerlugit. Tassa taannaavoq isuma aamma Hansi politikkimi sulinikuuvoq ukiorpassuit nalunngilluinnaqqissaarpaa tassanngaanniit aamma aallartittoqarsinnaasoq. Taanna uagut piumasaqaatigissavarput naapissutigineqarsinnaasut siulliullugit taavalu aamma naalakkersuinikkut unneqqarissumik nunatta karsianik atornerluinngitsumik nunatta karsianik aqutsilluartumik naalakkersuinikkut suleqatigiinnikkut suleqateqarsinnaanissartik satsinik piumasaqaatigissavarput. Partiit siuttui qujanarujussuaq takkussinnaagavit, tassa piffissarput naalluinnarpoq. Isiginnaartut neriuppunga aqagumut qinersinissamut piareerluarnerusimassasusi, tassuugunnguarlu partiit arfiniliusut siulittaasui tallimaasut, Mikkel Bjarne Lundip qallunaatut oqallitsissavai, qinersilluarisi.